Nos decían que iba a llover, pero al final 2 gotas. Una para el alcalde y otra para quien sea. No ha llovido más. Madre mía, qué mogollón de piratas. Esto no se acaba, ¿eh? Mirad los piraticas como vienen por allá. Con el español con azulón. Azul cielo. Madre mía, qué bien se lo pasa. Desde luego que tenemos descendencia para rato. Y allá al fondo se ven más piratas y no veas cómo están. Están exuberantes. Las piratas, las. Madre mía, cómo acaba la fiesta desde que sale la mujer. Algo increíble. Pero bueno. A veces las cosas vienen un poco tarde, pero bienvenidas. A ver si ahora cuando ven las mujeres le dejan pasillo. Y que terminen la jornada del día 5. Creo que pasárselo bien no es poco. Aquí se lo pasan súper bien, como dicen los jóvenes. Y los mayores también, claro. Se resiste a terminar el desfile y se apunta hasta la madrina infantil.
creo que es la madrina mayor, porque desde aquí no se ve muy bien. Pero bueno.